Salai Story Channel gi mahut sinduna mayam pumna makpu Thoibi Keisamna taramna oksabaga loinana ikokno na khurumjari. Ngasisu mahausagu mayam gi damakta yamna nungairaba Phunga wari ama puduna laksari. Wari asibu ibirakpana Meraimayum Sajina. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjaraklage mayam puna taminarasi. Khul amada yamna puksil sauba minungsi leiba ningthau ama leirami. Magi nupidu kumtha surami makoi konungduda thabak subi nupi amasu ningthaugi nupi aduga chap manana tha surami. Angang unabagi narakpa numit adusu nongmatada naminaraklami leimana. Ay khangba ngamtre amaibidu laktribra. Ningthauna laklani konunggi sakthongbi tamphasu ngasi narai haidana mi sangnakibani aduda amuk leikhra bazala. Aima Masu ngasi oiraboire. Hainaringai amaibidu lai amaibi amubina. Iningthau ai lai. Leimana amaibi aibu wabana loirini. Kaisu tauroida. Iningthau mapanda mukta. Hoi ai thoklagi. Ngayaki matung leimadu masanupi masak matau yam phajabi ama unarami. Leimadu tumthakre. Wakibaduna isisina tungkre. Amaibidu mirak narak yenglaga ningthaugi masanupidu puthorakle. Tamphagi manakta angang adu thamlamduna tamphagi masanupidu amuk purakduna onthoknakre. Ningthaudu kausinduna masanupi ama phangjare haina tamle amaibi amubina. Iningthau nasasi masak phajadra. Amaibi mamadi karam tawre. Mamadi ngayak wakibaduna tumle. Ningthau amadi magi nupina masabu yamluna tawzai. Leimana masanupibu nurai haina tholi. Konungi thabak subi tamphadi masahik pokhibadagi konung karakkiche. Marakta masabu uninglakpada satli tamphana. Hai Laina! O Laina! Sige nupisi otong asu tawkreda. Thabak ama tawbada kumsupi. Hai, nangbu labukta tharoi khunba sani adainya. Thengba tare nya. Tare ma thogle. Ta khamba kayang kuirage lakpa. Kuijida lao jalasi thengkri. Kambaga Lainaga do labukta tharoi khunba lakminari kambana. Laina aidi tharoi singse konungi kaithelda yonba yam chatningi. Chatpabudi yai adubu handok hanjinda namitani yam lape. Ado ta kamba aikoi ningthaudo mabuk mapau yam phai hai puksilsu yam sawi hai. Aisu dumna tai. Adubu aisu ubadi nate. Parisi tharoi si khunba horasi. Akoigi nama poktabi manbiduna amuk tharoyam khulakta haidana chaibisani kharyam khunnaba wangangda leirano. Laina do khambabu lona mabukningda khanjai khambadi lainabo isam samna aduma khanjai. Khambagi wahai wata mawong matauda masa khangda tumin khambabu mathamoida mami taba haurakle. Laina do khambagi khongthang khuding tana yengbada tharoido khajikha khulli. Khambadi magi thokpa mamai non khattabi wari sa dana khunbada phanayamna khulli khambana. Laina nang kayam khulage chalasiro. Kainu Laina nangi tharoisi sikhakta ngairibra natraga haidokrabra. Laina do ikai khangdagi sausinnare. As nangna tharoyam taba maphamda khullaga aina khulliba maphamsidi tharoyam sutade. Kainu Laina nangbu namittangnabro. Nangna khulliba maphamsina wena tharoi dai tu tari me absi nangna khundi khundraga nang horen nama poktabi manbiduna chaibiba soitre se aigi sidagi khra hapirage thengli chalase hayemu laksi. Laina do wakal ayokre khambana sumabu khanjai haina khankre. Khambabu nungsibi hengalai phongdokpadi ngamloi khangi masu khambada. Laina naim yorene sumlai dubu kaidano. Laina do amuk sopi khambagi matauda lumkhiduna mayum yaukiba khanghaudabani. Amuksu mana asumba saktuna hairei. Kainoi aisu khangi nang kai harakpanu yengi tawbani. Mina phagi tawraga aiba ngaubira. Ihari bema nang sumjaro chale. Isale ko changhauru. Tamphana. Kaino su thiengli basibo ha. Thabak ama tawbada nang di bema moli sari yengning khidre. Si khakta asai entagi kungkhibado. Ayoluge yungi thabak kamdo losinjibani losilamuko nangi haunabi kaina khongthang tawdan leiramganu aina haribasini thabak singdo sasat losilamu.
Lainadu mamana loisilamu hariba thabak-singdu loisinaba kanna hotnari. Yasangbagi thabak amattasu tawramdri mamana. Makoyum thangnaba Lainagi mamanabi Thoibidu Laina khoida sanglai. Laina, kaino laikhongo kariwo, laikhomduna karaidagino. Tharoi khunba chaluba. Labukta kumluyi khong hamaga nangdringaida thabak-singsia han loisinkhige tawbani. Nakhoina madubo thabak-singsia khasiktang tawrambadi phabani. Labukta numit chupama tharoi khuluriba nangbu ngairaga leiramineba. Hausik namu karai chatkrage. Tharoi yonba chatkige. Natte Laina, nakhoina ma tamphana nangsia yokliba zalo. Kaiginoba mana nangsi suknung nungsidrisi. As nangsidi mamana masa nungsidaba hongnabra. Karaidagi ayok poidoino aise mironbada ikhoi mana yam wakhi hai. Mi yam wana poklaini imana. Imana ngangunabagi naringai ningthaugi machanupidusu unagadagi narakpadagi amaibido maharanigi manakta senki hai. O ai wakhal tare. Nangbu namana hojik luna tawdrisia nangbu mironbada yam warakhibagi oiramgani. As nang sigiba Thoibi. As nangna yasang masila aga ontok wa ngakta hairari yari chatlo. Thoibi na haima aidi kaubu kawi aina laisia hayengdi aikhogi Rajkumari do lakani hai. Rajkumari do masaki hause adugi haigina lakpani. Ibemadi namapok tabi manbina labukta tharoi khun manung tigi thabani na hayeng sakhidra haina yasang masila ini. Aisu Rajkumari dubudi masak khangninge adubu imada hairaga yabra yenge hayeng tharoi khun lepke haibado. Khangde yana baino khungi khunjilda khungi mising loina thoklaga unhaudoini. Khoiba laktoi boira male kuina su leiroi hai. Ai sale Laina yadaba yaroi ko ta khambasu nangna khra tamo ai sale he. Somda ningthau ko nungdani ningthaugi masanupi Nureidu hayeng lam koiba sattoini haina make kan semli. Magi manakta leiba magi manai singdusu kan sai ngangli. Hai nakhoi se aina thabak ama haibada yam takpi. Aduga aigi chena sanaba phisingdo yam phajana sudok samtho. Aise ningthaugi masani. Phizondo khwaidigi phajaba mamal changbo oigadawni ko. Magi wahai khudingi hainabini aisi ningthaugi masani haibu wahaisi. Tamjabana heli haiduni thandaba saphudi makhul thoi uhai yamna panba udi marului haiba ipaibugi paurausi chumkhraba jani. Mathangi namitni Nureidu ngantana araiba sanalikon siduna leizabi thadana make siamlaga thoglai Nureina. He ai dolai tongni dolai thorang to. Nureina haibadu maktawi manai singdusu mapa ningthauna yamna luna tawzabi Rajkumari oibana. Asomdasu Laina khoido Thoibi khamba makhoi punsinduna leibaktugi Rajkumari lakadawri haina ngainari. Mayamdugi maraktagi khara handoraklaga Lainagi mama tamphadu nokfet tawna Rajkumari na lakani hariba lambi adomda yengduna ngairi. Mabuktasu asumna khali tamphana. Isada isya magi mamani haidok nasira. Haidok bayadri matang sadri. Matam khara waraswana khangkiki. Wadi wai sabu una naksinaba ngamdabadi. Adubu aigi isana leiriba dumna magi ningthaugi masanupi asina leiba phangba nateda. Ngayaki matung Rajkumari yausilakadore haina ningthaugi lanmi amana laurai. Laina khoisu mangak thangatana yengli. Ngayaki matung yausilakli dolaidagi phawba kumde Nureidu. Khungangni ufun fakkani haiduna kumlakte. Mafamdugi misingdu magi araiba asa athak puthoktuna Rajkumari sanaba puthorai Rajkumari na. As ai nakoige sikuba pose chade ai thengre chatlage ufun ngakta naba tare kaino mising sisu mitabu sangadore. Misingdu Rajkumari gi wahaiduda ikaidana handoknakre. Adubo khambadi Rajkumari da nokfet tawna yengi. Karibu khalibano khangdi khambadu hanaga manadaba matawni magi matawdu Lainana uraduna hanglai. Ta khamba kaidorage atu kyamna thawai tana noiduba kashdawdehi nangna ugan kibasina. Is sibu aina ugan bagira aita nate mi loina uramgani. Ho adububa medium directi nang taireidana aina noidudi oroidaba mangama mangnakpagi noibani. E kaino oroidaba manghaide kai haino men manta da buwanganga nuko taningdi sono sidi. Nangna khangban te angaubi
Rajkumari se nungsiba phawi haiba adubu aina hairubadi yaba natedana aduni oiroidaba manghairisi Laina adu nungaitaba phawi khambagi wahaidu oiroi haibadudi masu khangi makoigi Rajkumari gi maungduda hairubasu yaba nate adu oirasu mana khambabu thamoi sengna nungsirubana nungaitaba phawsei lainana yaraktrasu mahutni hairaga yengsiro ai haibigi ta khamba is misat kribema yazare ai ningthogi seraga phangma ngamjare ko sum magi matausi pamjabagi wani nang nahi pasabiyu haide Laina do tasengna mapi pirang chelakle khambagi wahaiduda tuminna tarakliba mapidu taithoktuna khambada kariso hairamdana mayumlomda senkre asomda ningthauda khunduda masanupina utlamba tawramba pumba tamlari ningthauna hai nurei nang ipagi mai khazikta phauba yengribasi karigino ha nangna konungi mapanda koiba satpada ipana yaba pikibadu asiguma pausi tanabro ipadi mibu asau masa khaibase pamjade aduna nang soigi isad aigi pamase khangna thabak taw ningthaudu thokre nureidu mapata mamit khan yenghawi nureina asigi nupasinabu aipo amisa kamaina engai laira sutanaba hapu hanai singdubu isani inauni kamaina khandoino pasiki ningthausa siba ngai basidi wai ipanena nusiba machenam thek phaude mama do muk sanglakli kaudana nureidu sauningna mamitu mathakti yengkhatli magi mataudu mama mapa anibu usittabagi matauni mama mapa dadi uthokte magi mataudu laimana nuraya nangbu napana sauri sikarigino nangbu napana yadaba kari tawrurage ima ikhangde aigakta tumilege amta thooima haima karino ne makoi mapa masasibo hangluba matakhumdabasibo aida thoksakrage amasu wahangna kanu hai amasu tumilayuda hai tamphana hai leina karino ni isa isari basibu yumsya karai da muk laikhrage masiki nupi sibo hai leina kaino man tawrisida hai leina leina do ikhang khangna khumle haoima kaidorage nang di yena khas ta kaidoriba kaino amu kapliro as nang siwa ikaram ngangna niya nati kari muk tawrage ba ha yare sut saga tawranu yasang masida yam yeningde ko thabak singse loiselera Thawaina bu nungai trabadi khalam daba kayasu khansile e haiduni hanadi lainadu mamagi maongda kahena karisu khalam dabani ngasidi mamagi maphamdasu makhondi thokta mathamoida lona mamasi mabu poktabu oiraba satla khalai karigi mamana mabu nongmata nungsina yengdabano phajaba wahi ama phauba karigi haidabanu khalai adubu pakhumdi phanglaroi mapal thokna masinna thokna hangbu wadi natabanina mangduna leplingai mamana muk laurai hai nang musanglatri bro maning du dum leirage hai bro laina du sangkre thabak sing du sasat tawkre nong nini haukre laina du khambaga tharoi khunba su satkhitre mamana su tharoi khunba satti haina saiba yaba sairi yumse nangna khuluba tharoi du yolaga sari bani haibasi nang khangdabro karigino nangna tharoi khunba satlu yadri base nate napa lirigaida aibo nang tharoi khulu haibro ha haujikti napa su leiba natre aisu ahal oisilakle nangna tharoi khunba satrabadi aikhoi ni sikari saraga hingdaurige nangna ngasigi numita het tharoi khunba satraba nangi sak hapoi charuno laina du upai leite khambaga punna di satningje aduna ma thoibi oina hauba lai lainana thoibi haima kaisa luino kai leirage tharoi khulu se haigena la ine gise kaino nangbu ta khambaga sataine ngasi ta khambado chasiya jabra aidi phisu sabani na sangdabaini chatiam chatningi ai ta khambaga chatningdabaini ai ngasigi numita tharoi khulaktrabadi imana chak hapai hai adunani nang yaradi chalusilao ai thana chatpado tale tawbani nati ngaikhone kaino nangna ta khambaga chatmina ningjiba ha nang ta khambaga khanarabra as takoini sisu angang masa sadana kaisu haina de thoibi nang sidiba lausasi lainaga thoibi gadu labukta kumlai thoibi du lainagi mataudu sum yegi aduga khanghaudana asum nairei laina ta khamba de leire tu laina du taping apinga phai oina ithak thakatna yenglai
Ha, kadai na Thoibi. Thoibi do nokthurei. Huranbi pharedana. Huranbi, aina singnaba koirabani. Nanga ta khambaga nungsinayra. Adugi natro nangna manglido. Asuk sangba lambi sibu wamda ngangdana lakpa. Aina wa hairasu khumdaba. Aduga ta khamba palladi ithak thak aladana. Hayu nupi, asengba hayu. Nanga ta khambaga nungsinarira. Lainado upai leite haidok taba yaroi haidok lagi khalli. Thoibi, nang ta khambadadi haidok kanuko. Madi kaisu khangdabani. Ai khaktana mabu nungsizabani. Phongsu phongdok laroi daba. Madugi matam henkri Thoibi. Ta khambana khoi leibaki Rajkumari do yam nungsizabani. Kariyaba. Ta khambana khoi leibaki Rajkumari nureibu nungsiyaiba. Mangda mangra tanbagi warini nangido kanade. Ai haibigi nangna ta khamba nungsizarito. Natte Thoibi hairuno. Ai ta khambagi apambada yetpa pamde. Aslaina ibema kaino nangna khalisiba. Ta khambana Rajkumari nungsizayayna Rajkumari da hairubasu yaroi. Hayena khalu hatpu hatkini Rajkumari gi matauduga. Taningdeko kanaroi ai haibigi. Haibinu Thoibi. Ho pare nangna haibinu hairadi hairaroi. Nathamoida wamsinduna thamo maduna nongmo pokhairakpadi napunsi suba leisabi oigina hauri. Matam khara haukre nurai amadi leina pokibe amaibidu ahal matam oire hagot kangkhat ngamdana nare. Nurai ga leina ga onthokna khibagi warido maning thauda haidok ningi haujikti. Siramdai sida aduna pauthang thaduna ningthaubu amukta lakpina ba haijakre. Ningthausu tabaga lai Kundugi amaibi apaubi amasu oibaduna datana masanupibu unakibi amaibini. Aduna ningthauna amaibi du kanna nare tabada lakningi. Amaibi, kari hainingi nangbo, aibu laknaba kaubadi. Iningthau, aise, iningthauda, yamna lanba thabak ama taukre. Aibu amukta ngakpinaba, haisage haidana, iningthaubu kausabani. Amaibi, Karino nang nainglibase, sing ni tayo. Ingonda nang nagkariyaran batawkrabagi, ay khangdana. Yam nagkuhirabu wari ni, iningthaw, sumdaw ba ni? Amaibi amubi na wari pumaliragli, karigidamak tampana masanupibu, ningthawgi masaga onthoknaba pamano haibasu hairagli. Tampagi masanupidu, luhonglaba matung, yam nagkuina layraga yawzabani. Masaba yamna nungaina thamningi adu madi yam lairabi konungda thabak subi nupini aduna ningthaugi masa oina lairabadi chaningbada sa sitningbada set nungaina leiba phanglani khanduna masabu amaibida haijaduna masaga ningthaugi masaga onakhibani wari singdu taba loirakpada ningthaudu angakpa thajadaba yauna amaibida sada kha yengi mabuktasu asumna khalli o aduna nidana Aiga laymaga na poksaba isanabu asuk mapuksel pikpa asuk haina tanaba yadabani adudi tamphana aigi isa yokiba amaibi hauzik tamphana isabu yoklibra aigi isadi karaida lekre iningthau numittuda tamphada iningthau nachanupido aina sinarambani matam kharagi matung tamphado nongma thengnabadasu mana yokli hairammi amaibi Ay nang musairak piroy. Ay isabu tikta kaidana panglabadi. Adubu karigumba isa na pangdrabadi ng angang olan gani, amaibi. Hay, inaisa. Nakoy kara mana matam karagi mamangda konungda sakthong biyoy na layramba tamphagi yumda salo. Aduga tamphaga masanupiga konungda pudun lao. Aduga nakoy kara mana ayga konungda sasi. Ningthaudu sahum naina amaibi gidagi thokre amaibi su wari singdu lithokibada khangyang yangi. Ningthau manai khara tampha mama masa lawba satkibadu konung yaurakle. Tamphado mathanta chumna lepa phawba ngamjadre ningthauna kari hairakadoino khanbada maral ama leirabanina. Ningthaudo lainabu ubada karino khangdaba minungsi ama phawri adubuma mapalthongda uthokte. Ningthauna nuraisu laknaba manaida paw pikre ngaki matung nuraisu yarukle ningthauna. Tampha ay wakrangi nang asing ba pakhumpiu. Aran ba pakhumpireklabadi nang chairak pangani. Tamphado mangonda sat hekta ningthauna wahang tawrakpaduda thak laukre.
ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯔꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ? ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯨꯝꯂꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯒꯅꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯅꯪꯃꯛꯀꯤ ꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯨꯞ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅ ꯅꯨꯔꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ꯫ ꯍꯩ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯤꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯎꯖꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯀꯪꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯅ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯝꯕꯅ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯊꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ? ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥ ꯈꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ? ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯔꯣ? ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯒꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯦꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫
He, nang natro, ningthau na magi masa oiramdra haidana tanthoraki nang bausiksu Rajkumari oiribro. Rajkumari di Laina ni, Laina. Aduga nangna aibu serak pini kaina, se, chayam ta pibiro. Yam oizaning mal Rajkumari to. Aduna ni oiba phangjido, napanduga. Labuk ta tharoi khulaga, nama naisek to, Laina na mabuk thaklambani. Hausikti Laina do ningthau gi masa oiramni. Nangna tampha gi masa oiramni. Aduna tharoi do nangoina khulone ko. Aduga nama do thao. Ta khamba. Nangbu Laina na matam kaya gi mamangdagi nungsijarakpani. Nang Laina gi thamoi masak khangji karigido. Nurai do mabuk phattabagi haunabi Laina na khababu nungsijai tabada khambabu hainadrabasu Laina gi thamoi thugainaba pamba sarai. Mingdo khambai banatro aina phaki dobani. Ai nang nungsi. Hausikta mamit o manao sangdokpa makai sauramba mana yam thuna wakhal olaklibasi mabu nungsibadi natre khangi. Nangido aibu tasengna nungsirabro natraga Laina na ibu pamjai tabada kalairo. Nuraidu kumpham khangje khambana mana khalambadumak hairakpaduda mamai khudu leiduna khangi. Pakum piba ngamdrabro ngamloine ai khangi Thoibi chasilao. Khambaga Thoibi ga do chatna wari sanai khambana hanglai. Thoibi asengmro Laina na ibu karamna nungsiriba aidi nongmata madugi mami udi. Ta khamba asengmani Laina na nang mayam nungsijabani. Nongma nangna Nuraibu nungsi hairubada mayam kapkibani. Mana aibu nungsi khangdabagi haikibani. Aina mabu kapnaba haibadi nate. Phare adudi ta khamba yumsu yaure ai sanghaurage. Nongma konungda satluse aduga mangonda ta khamba nasu mabu nungsi hairusi. Mayam harauzani asengmani mana nang mayam khanjabani. Phare ai sanghaurage ko. Matam khara haukre Laina na Thoibi du uningi haina magi manai sing thaduna lakna bahirai. Thoibi su yaurakle Laina gi manakta Thoibi du Laina da yam nungsina mapi ira thangna yengi. Thoibi na Laina miwei bai khoi gi punsi se kanana su tamba ngamte ko. Nangse asumna dongai na leiba phanglakini haibase thasabagi wangmani. Laina na kapkanu se ai nakhoi udabase yamwai. Nakhoi mayam uningi. Thoibi du sum kaplambadagi Laina na nakhoi hairibadu khamba suni khalai. Khamba ningsinglai. Laina do hana no khallaga khambagi wari du tamgi khali aduna phagi tawrei Thoibi na. Haima aidi kawi aina kapsilurisi Rajkumari ni ne. Ai lankri Rajkumari mingsu kaururi. Laina do kaplambadagi nokthorei. As nang sidibugo karandi. Ado ta khambado hausikti Nurai da nungsi phonglabro. Nurai su yaramlani hausikti napan tawraroima. Thoibi da noktuna wari pumba Laina da leirai. As bima ta khambado nang ta sonduna lehaurabani. Nang na mabu nungsijai haibasu khanglabani aina hairabani. Ado Nurai da nungsi hairubada magi hanagi napalda tawshilai ta khambado ikairedana. Aduna ma hausik nang ta sonduna lehaurabani. Ma azaram pamba takini haidana nangi nakta laktabani. Aha, asengmara Thoibi. Asengmani siboina haizin mayabu waro. Adudi Thoibi ta khamba khoigi ima khoido aibu mama oina ba haiba lakpiyo haibiyo. Nangna khara ta haibiyo ai ipaning thauda haiki. Is imai bema napaning thauna Lairabi nupabu maya oigi hairi kaina jarakpige mu hairadi. Hairoi ai pado adugumba minate. Hoini adubudi nang pokliba na pani dana. Matam khara haukre khambada Thoibi na pau pumba tamduna Laina unaba lai khambana. Laina kayang kuirage ngaiba Rajkumari. Laina do khambana Rajkumari kaurakpada saurang naraga kumlai. Yam kuire. Kaino Rajkumari si yam saumale kaidorage. Sorry bani kaino ta khamba nangna sum Rajkumari haisi kaigino. Laina do mapi rajjelai khambado madu ubada Laina bu themlai. Rajkumari ko bu kaidorage kaigino nangna napiga mukdare ise. Si kapkan angaubi sidi. Karokano ai ta khambaga yam lapna boina khalale. As angaubi adu karokano hairaga loiri amu kaptana tose. Kauraroi ai lanjari si ai lale mi Rajkumari. Nang
nang khangbra mina karo ngairaga ayo ngai ni sono nang na tu udi yadi adu de muksu airak pataba nang aina as kuina phungdok tana nungsirak pagi awabu pumba nasiloina kokre ta khamba ai ga sidi yam nungai ikoi ma koi konung da tharak lagi aina ipaning thaudasu nangi wari loina tamlabani matam khara haukre khambaga laina ga do luhongna bawa loina kre asomda nure mama masado kalakpa chakpa nongma nongmagi hengalai ningthaugi mathakta thabak amata tawba ngamdabana chakna khangba tari khambado laina gi manakta lai laina takogi sebau piba loikrabro loishrita khamba ado luhonglamdai se chathokpa phate hainabani kaigino amuk lai sibo nanguning da lakpani da gasidi nangyam uninge adugini phare adudi aiselagi as chakhreni luhongado waheng tangai basida uningi asomda khambado lambida sum lakpada nurei mama masa ngai duna leirami khamba lakpado uri nurei na kaure ta khamba warim ta sakise nurei ini su yauri kayurami nu sida atagi nate ta khamba nei bu nuksi airam laga tumi lekri basi karigino khambado sauning bana loiri adubu ma asaubu uttana waina ikai ba piramge khali nurei nang khangjibro ai leina ga luhonggadore koidre mathangi ningthau kaba numitani nangsu law kadude ayung jalagi khambadu satlagi haina mamai leiduna chatpa hawi matungdagi nureina thang satoraktuna khambada thingadagi tawrei adu ubada ngasaidagi khambagi matung inarakpa ningthaugi lanmiduna lawrei lainana khambabu yum yawjiba phawba matung ino haina inarakpani lanmi eduna hai kaino nangna tawribado tungdagi lawrakpaduda khambadu mamai sat leithurei masu ure nureina makutta thangsang ama pairibado lanmidu sensilei hey nang hojik ko nung ka da bayaroi nangna khambada thangna thingi tawribado aigi mitmangna urabani Rajkumari gi bor oigadabagi ngaiduna leiribadu pamabu nangna hatnaba tawba nureidu yam sauna lanmidu da laurei Rajkumari di ai kanano nangna Rajkumari haribado ha ai phamda mapam khudin getliba magi borse aina hatkani lanmiduna nurei mama masabu phaduna konungda purakli ningthauna mama masabu mapunsi supa kaisum sangda thamkre leina amadi khambasu kanagisu ayat apan yaudana luhongkre nungai yaifana panki